Den Dirk Bockel huet e Sonnden de Vize-Europameeschtertitel am Triathlon gewonn. Den 32 Järegen, dee fir Lëtzebuerg un de Start gaangen ass, huet wärend der ganzer Kompetitioun erausgestach. Am Ganzen hunn d'Athleete misse 4 Kilometer schwammen, 120 Kilometer Vëlo fueren an 30 Kilometer lafen. Dës Ufuerderunge leien nëmme liicht ënnert deene vum Ironman. Bei deem hat den Dirk Bockel dëst Joer am Mee an Neuseeland déi drëtt Plaz erlaangt. Eng 90 Studenten an engem Sproochenzentrum um Cap d'Ail a Südfrankräich hu sech mat der Schwéngsgripp infizéiert. Dorënner sinn och Studenten aus Lëtzebuerg. Et leien awer nach keng weider Detailer vir, déi de Gesondheetszoustand vun de Lëtzebuerger beschreiwen. No den Aussoe vum Dokter Thierry Mattheus wiere gëschter um Sonnden 15 Jugendlecher souwéi 5 Leit vum Personal aus Sécherheetsgrënn isoléiert ginn. An Taiwan ass d'Zuel vun den Affere vum Taifun Marokot op 14 Leit gestigen. Weider 51 Mënsche ginn nach vermësst. Et war de schlëmmste Stuerm op der Insel säit engem hallwe Joerhonnert. Eng staatlech Noriichtenagence huet matgedeelt, datt an der Provënz Zhejiang 473.000 Mënschen hiert Haus hu misse verloossen an an der Nopeschprovënz Fujian méi wéi 480.000.